اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبيا ورسولا وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum, neumudahkan segala urusan geutanyoe masyarakat umat Nabi Muhammad nyang na disinoe untuk geutanyoe bersilaturahmi sesama geutanyoe. Semoga Allah neupeureumpok geutanyoe malam nyoe dengan pertemuan yang rahmat, dan setelah geutanyoe berpisah eunteuk, Allah jaga geutanyoe dengan kemaafan dan maghfirah. Selanjutnya, selawat dan salam sama-sama geutanyoe mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah selalu mencurahkan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada mandum keluarga, para sahabatnya Nabi Muhammad yang telah sangat begitu berjasa kepada geutanyoe umat dengan perjuangan para sahabat yang awai-awai, sehingga geutanyoe hingga dengan saat nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, geutanyoe mantong tadeungoe-deungoe na Islam. Dan hingga dengan malam nyoe geutanyoe mantong dalam ureuëng nyang beriman. Allah Ta'ala mantong neusayang kepada geutanyoe, mantong neusayang kepada ahli dan keluarga, aneuk keturunan geutanyoe. Hana neupeutubiet geutanyoe lé Allah daripada geunaréh iman dan hana geuceunan geutanyoe daripada geunaréh Islam. Walaupun keujadian di lapangan geutanyoe lawét nyoe inong dan agam saban, putra saban, saban-saban geutanyoe talawan Allah. Ayah hana toe deungon Allah, mak hana toe deungon Allah, aneuk-aneuk geutanyoe uroe malam dipeulikot agama Allah, dipeulikot agama Rasulullah. Tapi tanyoe mantong tapeugah droe Islam. Meunyoe na ureuëng laén nyang peugah tanyoe kon ureuëng Islam, beungéh teuh. Bahkan trok bak tingkat tapakat mupaki kadang. Mungkin Allah masih memberi kesempatan, kan mungkin jelas. Yang pasti Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe kapan kita sadar. Kipike-pike syedara meutuwah, nyoe lagée nyang ka ta-eu uroe nyoe. Maken treb, maken treb geutanyoe bak tapeujak agama nyoe. Maken treb, maken seumpit laju-laju langkah geutanyoe untuk berubudiah kepada Allah. Insya Allah, meunyoe geutanyoe sama-sama tameutem-tem, walaupun geutanyoe siang dan malam terus berkhianat, takhianati peue nyang ka neupeugah lé Allah, takhianati peue nyang ka neupeugah lé Rasulullah, tapi Allah mantong geusayang kepada geutanyoe. Alhamdulillah. Rasulullah mantong geusayang kepada geutanyoe, maka jangan lupa kita berselawat kepada Baginda Muhammad. Kemudian, rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah beuselalu Allah Taala curahkan kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe banmandum, nyang hingga deungon saát detik nyoe mantong neubeudôh-beudôh duek neupeubeuet geutanyoe. Walaupun cacian, makian, hasutan, para pendengki terhadap kebenaran terus menghujat, terus mencaci, memaki, teumeunak kheun beurangkapeue keu ureuëng nyang peugah-peugah agama kepada geutanyoe. Teutapi ureuëng nyan gohlom neuiem, ureuëng nyan gohlom neuatrét, gurée-gurée geutanyoe nyan mantong teutap fokus untuk neupeubeuet geutanyoe. Soe nyang jak? Soe nyang tem deungoe, soe nyang tem peudeh? Limong droe, limong droe geupeubeuet, lhée droe, lhée droe geupeubeuet. Teukadang-kadang ka lheueh geujak bak teumpat beuet, ka hana ureuëng, geubeudôh geuwoe lom. Malam singoh neujak lom, malam ukeue neujak lom. Begitu ikhlasnya. Teutapi geutanyoe manusia nyang awam, tanyoe ureuëng nyang awam hana sadar. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lau lam yakunil ulama'u fid dunya, lakanal insanu kal bahaim." Kalau seandainya para alim ulama sudah tiada, dipastikan udeb manusia dalam dunia nyoe hana beda dengan binatang. Kalau seandainya ulama telah diam, meunyoe ulama hana tem lé, meunyoe ulama neubuet bendera putih, neumeunyeurah, karena lé ureuëng nyan juga na masalah droeneuh, sama-sama manusia. Kalau seandainya ureuëng nyang alim-alim han geutem lé seumeubeuet, ureuëng nyang jeuet huköm Allah Taala watée tateumayang han geutem lé peugah, dayah nyang ka lheueh neupeugét cula calo neutôb han geuteurimong lé murit, geutanyoe ho taneuk jak syedara meutuwah? Bék tajak lé teukeue. Terserah kita mau kheun, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ileumé agama, ileumé nyang na bak ulama, nyan ngon nyan tapeuudeb Islam droe, tapeuudeb Islam aneuk. Tetapi, meunyoe tabiarkan droe dalam kebodohan, maka syaitan akan merapat dengan kehidupan geutanyoe, sehingga agama geutanyoe akan mati, tinggai nyawöng dalam tuboh, tetapi geutanyoe han rôh lé dalam kawan ureuëng ibadat. Lôn ulang lé treuk, meunyoe teukeudi bit tameupeutheun-peutheun ide han tatem jak beuet. Meunyoe bit lé geutanyoe uroe malam tausahakan droe beuna dalam buet jeuhet. Hana treb syedara meutuwah, Iblih iputoe droe. Meunyoe ileumé agama hana lé bak geutanyoe, agama ka jiôh ngon udeb tanyoe, Iblih iputoe droe, dirapat droe deungon geutanyoe, deungon keuluwarga geutanyoe, ditawarkan keujahatan, kita hidup, teutapi bak geutanyoe hana lé nilai Islam. Maté teugohlom, tanyoe mantong tinggai inoe gampông, tanyoe mantong meujak-jak lam gampông, Baik inong ataupun agam, aneuk geutanyoe memang gohlom meuninggai, gohlom tajak peuintat u lampôh jeurat. Teutapi ibadat hana lé bak tuboh, seumbahyang tan, puasa han, maséng-maséng. Teujadilah lagée nyang teujadi uroe nyoe. Kiban teujadi uroe nyoe? Geutanyoe ureuëng Islam, teutapi geutanyoe seulalu saja meunyakiti Islam. Padahai Allah ka lheueh neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Wahai orang yang beriman, jangan khianati Allah. Wahai orang yang beriman, jangan khianati Rasulillah. "Wala takhunu 'ala amanatikum." Sampai kapan kamu akan terus berkhianat? Sampai pajan geutanyoe taneuk lawan Allah? Sampai pajan geutanyoe talawan Rasulillah? Sampai pajan geutanyoe talawan amanah nyang ka lheueh tateurimong bak Allah watée mantong geutanyoe neukeubah lé Allah dalam alam rahim, watée mantong taéh dalam rahim mak teuh, trok tanyoe keunoe u dunia, amanah nyan geuyue jaga lé Allah. Teutapi uroe nyoe tanyoe meutapakoe tan ka tanyoe. Sah geutanyoe peungkhianat. Makanya lagée nyoe lah udeb teuh. Udeb nyoe-nyoe kon paki rata sagoe, dawa tiep uroe. Hana lé beda adoe ngon aduet. Buet geutanyoe nyang na carông peusalah gob. Igob jipeusalah tanyoe, tanyoe tapeusalah gob. Nyang cok manfaat nyang meudawa tanyoe soe? Kafé, kafé saboh sagai pike. Peue treuk nyang ipike lé kafé, Islam beumaté, ureuëng Islam beugadôh. Geutanyoe hana rumpok pike katanya, gadôh tameudawa. Kafé ipoh geutanyoe, geutanyoe sabe keudroe-droe tapoh droe teuh. Kiban tapoh droe, tapoh agama. Na taseumbahyang, ka tamupat. Na tameuseudeukah, ka tahujat gob. Na taibadat meu-BO, ka tadeungki keu gob. Ateueh nama buet nyang hana paih ngon até geutanyoe, adak beutôi that jipeubuet lé ureuëng, nyan han beutôi bak geutanyoe, han tarumpok pike ngon. Na ureuëng jak peugah syedara geutanyoe pat di India ka ipoh maté. Itak-tak, ilheueh-lheueh, iték-ték, ngon matoe ipeubicah. Aneuk miet nyang ubit-ubit, aneuk miet nyang reutak-reutak nyan ibeudôh lé, ibeudôh icok lé kafé India, lé awak Hindu, lé awak Buddha. Imat bak ulée, sidroe mat bak ulée, sidroe mat bak aki. Aneuk miet 2 thon, sidroe mat bak ulée, sidroe mat bak aki. Itarék sampoe putôh. Iweng takue, iréng lagée ureuëng weng keubée. Adakah itu fitnah? Tidak. Na teupikir ata nyan bak geutanyoe, hana tarumpok peureumeun. Teukeudi na ureuëng peugah takheun, keu hana kurumpok uroe nyan. Teungoh kuuroe droe ku. Peue ureuëng nyan tok susah, geutanyoe kon susah tadi. Nyoe bahasa nyoe teungku geukheun bahasa nyang sudah padamnya cahaya iman, nyang memang hana lé kasih sayang dalam hati ureuëng Islam. Kenapa bisa terjadi? Karena kita terus menjadikan diri sebagai pengkhianat. Maka nibak malam nyoe, dalam watée nyang sangat singkat dan padat nyoe, lôn cuba adak beurangkaban. Kamoe paksa droe, teumasok lôn sidroe, lôn pribadi, rakan-rakan nyang jak tanyoe, keureupang-keureupung bak jalan, sisat na meulhée goe, kon teuladroe bu sisat. Sabab empat hana dua. Hana bak Google gampông droeneuh. Teutot-teutot hana empat. Iwen uneun, wen, rukeunan keunan ka meurumpok lampôh jeurat. Iwang lom. Tanyoe iwen ui, ka lam neuheun gob. Nyan keuh nyan masalah. Teutapi malam nyoe ka lagée nyoe takdir Allah dan raseuki ureuëng droe nyang kubri buet teungku. Maka nibak malam nyoe lôn beuterima kasih sangat ateueh nama pribadi dan juga rekan-rekan yang berhadir nibak malam nyoe. Beuterima kasih kepada ureuëng droe mandum, Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh ureuëng tuha, mak dan ayah, hadirin kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati Allah, mandum para tamu undangan yang ka berhadir nibak malam nyoe, baik daripada kemukiman, muspika dan lain sebagainya yang ka berhadir nibak malam nyoe, keuluh kesah nyang na bak ureuëng droeneuh, gundah nyang na bak até ureuëng droeneuh, i kamoe gundah cit. Ilôn teuka lôn peugah, dua goe teuk sisat, jak woe. Lôn peugah bak supir, alah supir gét that saba geuh. Nyoe ka salah lom jalan Nabi ya. Kheun ureuëng nyoe, "Atret. Tret." Oh, watée ka lheueh atret nyoe ho lom tajak, ci jak ju ilée. Ilôn ka lôn peugah, kareuna gabuk-gabuk lôn kheun, kadang teuh hana jadeh. Sabab hana ureuëng preh teuh. Kadang jipeungeut meunan tan gampông Punjot, jitanyong lé bak bupati, na gampông Punjot. Peugah na gampông, na gampông Punjot mantong, kadang meunan tan. Hai kon hana yum gampông droen, hana lôn, hana kamoe tupat. Meunoe lah ceurita jih malam nyoe sehingga teulat. Man bunoe padang lé neujak bak awai. Ka lheueh lôn peugah bunoe dari bunoe seupôt, hase lôn teubiet awai. Nyang peurtama na lôn seumeubeuet lé asa, óh lheueh nyan lheueh meugreb na nyoe, na jamé geujak intat aneuk miet jiôh that geuwoe. Meunyoe lôn peulikot, brok that akai lôn. Ka keuh lôn preh jamé nyan siat. Paih lôn teubiet, trok lom rombongan laén. Kareuna siban trok barô geutarék nafah, meunyoe lôn peulikot, meuri lôn hana lôn boh yum ureuëng laén. Ka keuh lôn duek lom. Jeuem poh 9. Malam tanyoe, barô lôn lakée idin, nyoe mantong geupreh dayah. Hana neuwoe ilée, lôn peugah nyoe ka lheueh taduek-duek siat ka jeuet, teukeudi meunyoe hana gabuk neuwoe, siat treuk, óh watée kamoe woe meunyoe hana halangan sapeue taduek lom. Meunyoe memang na nyang peunteng, berarti eunteuk tapeugah lom. Óh lheueh nyan nyang saboh treuk mak, nyoe malam nyoe, simeunang ureuëng droeneuh nyang kubri buet. Malam nyoe hana judul bak lôn keu ureuëng droeneuh. Pakon? Hana jadwal. Hana meutuléh bak kalender lôn na acara malam nyoe. Mangkong gura keuh. Om nyang geukheun lé panitia kiban hana biya. Ka lheueh kamoe peugah, ka uroe nyan ka kamoe peugah. Pokok jih lôn hana kutuléh. Sehingga watée geubri thée bak lôn lé nyang komunikasi ngon lôn, uroe Maulid lé Hidayah uroe nyan, uroe Maulid Hidayah ameh nyang ka u likot. Peugah nyang biya meuhana halangan teupeu. Ha. Acara ibunyot pajan? Tanggai 28, nyan nyang ka paloe lom. Pakon paloe? Ata gob. Nyang na acara, acara gob nyan pih ka lheueh peuseuk. Tapeuseuk lom hana mungken lé. Acara di Simpang Mamplam. Beuklam acara di Simpang Mamplam, dudoe lôn peugah bak ureuëng nyoe, ci peugah haba that ngon ureuëng mantong. Pajan ilée acara ureuëng nyan, pajan meurumpok ngon geutanyoe. Na meurumpok ureuëng nyan ngon lôn, na geutelepon droe, na telepon geutelepon lôn. Hana muphom geupeugah. Kareuna geutanyong, kareuna geupeugah nyoe ka jadeh acara, berarti ka lheueh neupeugah sigoe, hana lôn peusalah meusidroe ureuëng. Nyoe malam nyoe, jatah kon jatah ureuëng droeneuh, jatah awak Lamno beuh. Tanggong jaweueb. Sehingga lôn ka lôn peugah, watée lôn malam nyoe, inoe sajan droeneuh, insya Allah sampai siteungoh 12. Siteungoh 12 lôn lakée idin, nyan bék lé neupeutheun. Pakon ka tapeugah bak ureuëng nyan, insya Allah suboh teungoh tameurumpok. Tanyong lé ureuëng nyang peugah na riam na, na acara i Punjut. Alah na ikheun, mainoe acara siat gob. Meunyoe teukeudi bi seudeukah, hana meuho jak droe. Meunyoe teukeudi keu, padub ilée ijok seudeukah inan mantong. Sehingga na jak keunan. Nyan meunyoe nyan ipeugah ka payah teugleng. Teuma mangat, kareuna sabe-sabe beuet teuh. Kareuna sabe-sabe meungerti teuh. Meunoe keuheundak Allah Taala ka keu lagée nyoe jih lé. Nyoe lôn treun inoe treuk, lôn lakée idin bak ureuëng droeneuh, berarti trok u Jeunieb, gantoe bajée, doa bak ureuëng droeneuh bubék na halangan sapeue, insya Allah suboh beungoh singoh Beuna u Lamno Jaya, jiôh dan jiôh. Maka kesempatan yang sangat singkat nibak malam nyoe. Bék taböh-böh watée, bék lé geutanyoe tameulalée deungon peukara-peukara nyang hana berfaedah. Yang jelas, geutanyoe tapeugét acara malam nyoe bukan karena tekanan. Kon karena tekanan pihak A, kon karena tekanan pihak B, kon karena instruksi siapa-siapa. Tetapi kemauan pribadi geutanyoe masyarakat, ka lheueh taduek rapat, geutanyoe ka lheueh tausaha tailah daya nyang bahwa bak geutanyoe malam nyoe tapeugét acara pengajian. Watée ka lheueh teuteuntukan lé ureuëng droeneuh, dan watée juga ka lheueh tateuntukan lé geutanyoe, nyang keubeue buet kon geutanyoe tukang peuteuntée watée adalah Allah. Hai lagée tapeugah bunoe, meunyoe dalam seunarai di hana, hana lôn teupeue lôn na acara inoe malam nyoe. Man pakon sampai trok keujadian keunoe bak kamoe meunyoe hana neuteupeue, Abiya? Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Inilah sah beutateupeue lé geutanyoe hana nyang teujadi dalam dunia nyoe keucuali keujadian itu telah ada dalam ilmunya Allah. Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Nyang teujadi dalam dunia nyoe sesuatu nyang ka lheueh geuputuskan lé Allah dalam azali. Dan kalau seandainya Allah Taala hana neupeuna ata nyan dalam azali, adak barangkaban tailah daya ata nyan han teujadi. Sebagaimana geutanyoe juga na lam wirid, ata nyan beuseuring takheun ngat geuakai teubeujeuet. Bék cemburu sosial. Bék lé geutanyoe asai ka seunang gob, ka susah geutanyoe raya rumoh gob, ka ubit rumoh geutanyoe. Asai ka teungeut gob, ka jaga geutanyoe. Nyang meunan-meunan akai teuh tabi-tabi. Asai ka tangieng ka meuiem ngon gob, ka meuiem ata geutanyoe. Susah teuh, han tatuhom peuduek pih. Na geuyue baca lheueh seumayang, dan nyan adalah keuleubah daripada Rasulillah. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nyan ata nyan beujai takheun. Ulôn geutanyoe ureuëng duek jiôh ngon kota. Pakon takheun ata nyan, ngat siap geutanyoe deungon segala hal. Meunyoe ureuëng duek lam kota na payah kheun, ureuëng nyan beubrat lom kheun. Tapi ureuëng nyan bila that masalah keu kada. Nyang jelas nyan peurintah geuyue baca ata nyan. Pajan tabaca jan-jan na watée, lheueh seumayang tabaca meusigoe trok. Ataupun di taneuk éh tabaca meusigoe trok ngon aman jiwa teuh. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Peue arti? Allahumma la mani'a, ya Allah, hana soe tham. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah, hana soe tham meunyoe ka memang neujok. Ya Allah, hana soe jok meunyoe droe ka neutham, wa la mu'tiya lima mana'ta, meunyoe ka neutham lé droe adak barangkasoe hai jok. Nyan lagée nyan geutanyoe bék iri, bék dengki, geuyue peuubat até droe keudroe teuh. Meunyoe memang hana geujok lé Allah nyan adak tarupah pih han trok bak geutanyoe. Meunyoe memang ata nyan ata geutanyoe adak beurangkaban tapeugah, han tatueng ata nyan rhot sajan geutanyoe. Geukheun ureuëng tuha baroe jih, kana haba ureuëng jameun, keubandingan haba lagée nyan. Meunyoe memang jih aneuëk brok-brok adak beurangkaban tagusok iwoe lam rimba. Kana haba ureuëng tuha kan? Meunyoe jih aneuëk brok-brok, adak beurangkaban tagusok teutap iwoe lam paya. Meunyoe nyan ata geutanyoe, ka beutôi meuseu ata nyan ata geutanyoe. Meunyoe memang ata geutanyoe lam bumoe ceurah, lam tanoh cak, iteubiet, lam lumueng geutanyoe iteuka. Hana pat tapeusalah geutanyoe ata nyan. Mandum keuputusan bak Allah. Wa la radda lima qadaita, dan tidak ada yang bisa menolak terhadap kepastian keputusan Allah. Termasuk yang terjadi bak malam nyoe. Allah ka lheueh neukeuheundak, Allah ka lheueh neutuléh ateueh diri lôn, ateueh pribadi lôn, ateueh geutanyoe banmandum, lôn malam nyoe meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Adak beurangkaban lôn peugah alasan, lôn malam nyoe beutrok keunoe. Pajan ka geupeuteuntée ata nyan lé Allah? Gohlom lahé lôn. Gohlom lahé droeneuh. Meusidroe ureuëng gohlom na lam donya nyoe. Bahkan gohlom na donya nyoe sama sekali. Nyang na tok droeneuh Allah. Maka ata nyan ka lheueh geupeupastikan lé Allah nyang geukheun deungon alam azali. Alam diri droeneuh Allah, bak droe pribadi Allah ka lheueh geuputuskan, bak malam nyoe droeneuh hana pat elak, lôn hana pat tulak, nyang bahwa geutanyoe meusti beurtemu, wala radda lima qadaita. Adak han tatem, payah tem. Meunyoe ka memang Allah Taala neukheun maté, adak meuhai that ubat, maté cit. Meunyoe Allah Taala ka neupeugah udeb, adak han tajak meuubat, udeb cit. Meunyoe memang lé geutanyoe ka lheueh geutuléh lé Allah Taala sesuatu, maka itulah yang berlaku dalam udeb geutanyoe. Geutanyoe teutap beurusaha, teutapi usaha geutanyoe tapulang bak Allah. Meunyoe lagée nyoe cara taseumiké teungku, lagée tauhid nyang ka lheueh geuajarkan dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, nyan hana paké geutanyoe. Nyang keujeuet geuyue jak beuet. Keupeue tujuan tajak beuet? Ngat jeuet teuk. Peue teuma ngat jeuet? Ngat jeuet aturan Allah. Watée ka jeuet aturan Allah, aman udeb tanyoe. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Tidak ada yang bermanfaat apapun kecuali yang bermanfaat ata nyang neubri lé Allah Taala deungon rahmat Allah. Nyan nyang na manfaat. Le that péng, meunyoe memang Allah Taala hana seunang geuh, geubri lé Allah, teutapi geubri untuk beungéh, nyan teutap tanyoe hana bahagia. Dit that neujok lé Allah, tapi Allah Taala galak gata dit nyan keu geutanyoe. Adak dit teungku, insya Allah memadai untuk udeb geutanyoe. Ka sesuai deungon malam nyoe dan buleuen nyoe, geutanyoe ka tatamong dalam Isra dan menyambut ataupun memperingati Isra dan Mi'raj. Na payah taperingati Isra dan Mi'raj? Mesti. Karena bagi geutanyoe umat, yang paling mulia di antara malam mulia adalah malam Maulid. Malam 12 Rabiul Awal, nyan adalah malam istimewa bagi geutanyoe umat Muhammad. Kenapa? Karena malam itulah rahmat Allah yang sempurna neulahé, neupeulahé keunoe u dunia, yaitu ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad neujak mé rahmat. Muhammad lahé bukan untuk mengajak perang. Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah Taala u dunia, kedatangan Rasulullah bukan untuk berujar kebencian. Rasulullah neujak keunoe lam donya nyoe kon geujak peugét prang. Rasulullah neujak dalam dunia nyoe kon untuk neujak tanom kebencian. Islam nyang neuba lé Rasulullah, Islam nyang neumé lé para nabi-nabi leubeh awai bak Nabi Muhammad, adalah bukan agama yang haus darah, tetapi jangan coba-coba memaksakan mengeluarkan darah yang ada dalam tubuh ureuëng Islam. Kita diam bukan dalam artian kita takut. Kita diam bukan tidak sanggup membalas, tetapi ada perintah dari Allah, "Bersabarlah terhadap cobaan yang Aku berikan kepada dirimu, wahai hamba Lôn." Sampai pajan kesabaran nyoe, sampai ada batas waktu nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Tiga, dua ga, lhée ga. Selama nyawöng gohlom terancam, selama harta geutanyoe gohlom dihancurkan, maka dalam Islam lebih besar, lebih berat geuyue untuk mengalah. Atra geutanyoe, karena Islam adalah sumber rahmat. Islam adalah kesejahteraan. Islam sesuai dengan nama. Apa itu Islam? Selamat. Ureuëng Islam kon lagée tanyoe peugah meunan-meunan, Bu. Nyoe tanyoe ureuëng Islam. Kiban ilée ureuëng Islam? Ka nyoe lagée geutanyoe kheun-kheun. Ureuëng droen, ureuëng Islam. Kiban ureuëng Islam? Hai umat Nabi Muhammad. Kiban umat Nabi Muhammad? Lagée kah. Kiban lagée kah ka? Hai lagée lôn. Kon étnan, Bu. Na kategori umat Nabi Muhammad. Na kategori dalam keluarga, ngon keluarga tanyoe kiban bersikap. Na kategori dengan masyarakat, antara masyarakat dengan masyarakat kiban sikap. Nyang geuboh nan dengan hablum minallah wa hablum minan nas. Na hak tanyoe deungon Allah, na hak manusia deungon manusia. Dan Allah Taala na neupeugét atoran antara tanyoe deungon Allah, na neupeugét atoran antara geutanyoe deungon geutanyoe. Sama-sama seulaku hamba Allah. Óh lheueh nyan na atoran antara peumimpin deungon rakyat, antara rakyat deungon peumimpin, antara jiran deungon jiran, na atoran teungku dalam Islam. Maka ngat leubeh aman geutanyoe, ngat leubeh aman bak tajalani udeb nyoe. Nabi neugambarkan, peue neugambarkan lé Rasulullah? Antara laén gambaran Nabi teuntang pribadi keupribadian orang Islam. Nyang ka jeuet salah kalau seandainya ada orang yang mengatakan Islam ini agama teroris, mereka sangat kejam. Kenapa lidahnya begitu jahat, menuduh yang tidak-tidak bagi geutanyoe ureuëng Islam? Meunyoe ka itudoh, takot eunteuk tapeubeutôi. Watée ka han ék tasaba, takot-takot beurmasalah. Óh watée ka na masalah nyoe ka hék bak tapeuglah. Islam bukan teroris. Islam bukan agama yang kejam. Islam bukan agama haus darah. Ureuëng Islam kon ureuëng galak mupake. Nyang tem mupake sabe-sabe Islam, nyan teungku na aliran laén sajan. Na aliran hana jeulaih. Aliran pane, nyan hana teuné tanyoe, papan lé geumusyawarah. Ada tapi keudroe-droe teuh, tameureumpok bak jamu jaga. Ada meureumpok bak teuneuhun. Tameureumpok di dawoe pasi. Soe-soe lé bri aliran nyan keu geutanyoe. Teutapi meunyoe Islam nyang geumé lé Nabi, antara ureuëng Islam ngon Islam, nyoe neusimak, bék neupake lé. Bék neujak meudawa lam gampông. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapeugah droe ureuëng Islam. Sedangkan lidah geutanyoe selalu menyakiti orang lain, perbuatan geutanyoe mengganggu gob. Maka Islam geutanyoe nyan dipertanyakan. Karena Nabi neukheun, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li." Na neutu'oh ureuëng Islam geutanyong lé Rasulullah, "Kiban ya Rasulullah ureuëng Islam?" Orang Islam yang sebenarnya adalah orang-orang yang enggan, yang tak mau, dan yang selalu menjaga saudara-saudaranya. Man salama ikhwanuhu, ureuëng Islam adalah ureuëng yang jaga antar sesama manusia. Jangankan manusia nyang tajaga, trok bak binatang ateueh nama makhluk nyang na dalam dunia nyoe, aman jih watée meureumpok ngon geutanyoe. Alal izai, orang Islam, ciri khas orang Islam adalah orang yang tak menyakiti kehidupan orang lain, yang tak mau mengusik kehidupan orang lain. Lagée nyan teungku ureuëng Islam. Ngon peue han tasakiti? Bil lisani wa bil fi'li. Ngon lidah tanyoe han sakét gob, watée tamarit geutanyoe hana teupéh gob. Ngon buet geutanyoe hana meuganggu gob, nyan nyang geukheun ureuëng Islam. Tapi meunyoe lidah tanyoe uroe malam meuilanya gob, tiga tamarit lé geutanyoe, 3 minggu han teungeut gob. Asai kamoe tutoe lé geutanyoe, anco até gob. Watée ka tapeubuet-buet lé geutanyoe meuganggu ureuëng laén teungku rata sagoe, nyan Islam geutanyoe Islam hana jeulaih dipo. Oh neuh, meunyoe mantong neumupat, nyan droeneuh neutanyong balek bak Allah. Ya Allah, nyoe ureuëng Islam lôn. Nyoe tajaweueb keudroe teuh. Lôn, ya Allah, ureuëng Islam. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh. Ya Allah, lôn hamba droeneuh. Wahai Abu Bakar, lôn nyoe ureuëng ikot sunnah daripada sunnah nyang ka neuba lé droeneuh. Wahai Saidina Umar, wahai Ali, wahai Saidina Utsman, nyoe kamoe nyoe adalah ureuëng nyang mencintai jejak droeneuh. Meunyoe geutanyong balek lé Nabi, neutanggong jaweueb. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh, ma pakon kamoe upat? Meunyoe kah umat lôn mantong, pakon kamoe upat? Meunyoe kah umat lôn, meunyoe gata umat lôn mantong, pakon mantong ka kheun-kheun keu gob? Pakon ka ilanya gob? Pakon ka tiek-tiek boh aneuk yatim? Pakon hana ka tulông ureuëng gasien nyang leubeh gasien bak kah? Oh, teukeudi tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn juga gasien." Lôn hana lôn peugah, ureuëng kaya neupeugah lé Rasulullah, "Saya juga tak punya harta, tetapi saya punya hati." Meunyoe memang i gata hana ék tabantu deungon harta, pakon han tameudoa siat lé gata? Sabab meudoa kepada saudara sesama Islam juga sedekah. Takheun lé geutanyoe, "Ya Allah, neupeumudah raseuki si Pulan." Tateupeue syedara tanyoe sakét, hana péng tanyoe ngon tajok ubat. "Ya Allah, neupeupuléh sakét si Pulan. Ya Allah, neusayang keu si Pulan." Adakala lé geutanyoe tateupeue ngon geutanyoe dalam musibah, tapeugah bak Allah, taneuk bantu hana teudeungoe bantu, karena geutanyoe juga hana teunaga, karena geutanyoe hana harta. Kenapa kita enggan mendoakan saudara geutanyoe yang dalam keadaan musibah? Nyan pih hantom, sabab doa nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyan adalah keukuatan besar untuk geutanyoe, keukuatan besar untuk ureuëng laén. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Senjata ureuëng Islam yang paling kokoh adalah doa. Senjata yang tak bisa terkalahkan dengan benda apapun, doa. Doa teungku hana pat paléh. Nyang nan doa, apalagi doa nyang geumé lé Rasulullah, doa nyang na dalam Al-Quran, doa nyang ka lheueh geubaca lé para sahabat-sahabat nyang ka geuijazah lé Rasulullah, sampai uroe nyoe doa-doa nyan na dalam kitab, nyan doa nyan tak terkalahkan. Secanggih apapun senjata nyang na inoe dalam dunia nyoe, kekuatan senjata itu tak akan bisa mengalahkan doa. Jeuet ka jijak. Jadi mak, ayah bandum, ubé-bé na mudah, sebagaimana biasa, na tahu kotak amal untuk pembangunan rumoh BMU ataupun rumoh WPU nyang uroe nyoe teungoh tapeugah lagée tapeugah nyan. Bék peugah-peugah tu. Karena ka treb that ulôn lôn seumeugah, teumasok ka treb lôn seumeugah. Thon 98 phon lôn dakwah, pikeran lôn kritis bacut. Watée lôn kalon suasana nyang na dalam nanggroe geutanyoe, lôn salah sidroe di antara nyang susah deungon keuadaan dan ureuëng droen juga susah. Ilôn susah lôn deh. Ilôn kalon ureuëng gasien geuéh lam rumoh tireh, walaupun droe lôn gasien. Kon keu gobnyan tok weueh lôn, keu droe lôn leubeh weueh. Kenapa saya hidup begini sehingga lôn hana mampu lôn tulông ureuëng laén? Lôn umat Nabi Muhammad, tetapi watée lôn tulông umat Nabi Muhammad, ilôn juga hana keumampuan. Maka watée hana lôn teupat peugah, roh lôn surak ateueh peudiyueb. Macam-macam dulu lôn mari. Nanggroe Aceh nanggroe kaya, tetapi udeb rakyat cukup menderita. Entah ngon malam nyoe ma, mantong ramé that ureuëng Aceh nyang geuéh ateueh tanoh. Bék neupike lé droen mandum ka abéh na rumoh gohlom. Jai that-that mantong ureuëng nyang cukup gasien, padahai Aceh nyoe meulimpah kaya. Man meunyoe teukeudi Aceh kaya, pakon geutanyoe gasien? Ho teuma ka péng nyang na di Aceh, nyan bék tajaweueb meudeh-meudeh that, tajaweueb lagée nyang ka geujaweueb lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard." Kalau seandainya penduduk dunia semuanya takut kepada Allah, amanu, beriman kepada Allah, bék lé talawan Allah Taala. Meunyoe mandum geutanyoe sepakat, bék lé talawan Allah. Tanyoe tameuiman ngon Allah. Kalau kita beriman dengan Allah, jalani aturan Allah. Meuiman dengan perintah Allah. Peue treuk nyang neupeurintah lé Allah. Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, meuiman dengan Nabi lôn. Meunyoe gata ka tameuiman deungon Nabi lôn, patéh ata lôn peugah, patéh ata Nabi lôn peugah. Peue treuk nyang ka neupeugah lé Allah, peue treuk nyang ka neupeugah lé Nabi. Teumasok nyang paleng luwah neupeugah adalah asoe Al-Qur'an. Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, tameuiman ngon Nabi lôn, meuiman deungon Qur'an. Artinya, jangan khianati apa yang ada dalam Al-Qur'an. Kenallah Al-Qur'an supaya kamu selamat dunia wal akhirat. Karena lé geutanyoe hakikat tatinggai dalam dunia nyoe kon disinoe. Tujuan geutanyoe taduek lam dunia nyoe cuma siat. Hana treb teungku meusti geutanyoe beurangkat. Tanyoe akan geupuwoe lé malaikat bak teumpat nyang seubeunarnya. Ho, tanyoe geupuwoe bak thon. Dari pat geupeujeuet keunan geupuwoe lé Allah, mandum akan taéh dalam alam barzakh. Mandum tanyoe akan tawoe bak Allah. Meunyoe ka trok tawoe keudeh bak Allah, berarti meunyoe ka meuninggai tanyoe ka geukheun woe bak Allah. Kiban makna? Geutanyoe ka trok bak janji Allah, ka meurumpok deungon maté. Nyan watée nyan teungku dua kejadian akan terjadi. Kalau tidak bahagia, berarti celaka. Kuburan itu bisa berubah menjadi syurga. Artinya penuh dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Dan kuburan itu kadang-kadang bisa berubah menjadi lembah neraka. Artinya penuh dengan siksaan. Tergantung soe nyang tamong dalam kuburan. Kuburan teungku sabat. Mandum éh lam tanoh, mandum lôb dalam liang lahat. Kalau seandainya janazah geutanyoe itupat lé ureuëng, pasti tanyoe akan itanom. Teutapi lheueh meutanom, ka lheueh geutôb ngon kayée lé ureuëng, geutôb ngon papeuen keurunda, geuro tanoh ka dho kuburan, beudôh syedara tiwoe u rumoh, maka kuburan nyan akan beurubah. Allah Taala akan geukirém malaikat. Dan tanyoe geuyue meuiman. Meunyoe beutôi tameuiman geutanyoe keupada malaikat, di antara malaikat nyang tayakin na, teumasok malaikat Mungkar Nakir. Beliau malaikat nyang geuutus lé Allah akan geuteumanyong bak geutanyoe, "Man rabbuka?" dan lain sebagainya. Persiapkan jawaban nyang teupat, supaya lé geutanyoe bék sisat, bék meukarat di dalam alam kuburan. Watée geutanyong, "Man rabbuka?" kiban cara tajaweueb, nyan jawaban ata inoe, ata tamita inoe nyang keu nyan tajaweueb ideh. "Amantu billah." "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? "Amantu billah." Aku beriman dengan Allah. Watée tapeugah tanyoe beriman dengan Allah uroe nyoe, peue nyang ka tapeubuet nyang geuyue lé Allah? Na roh tanyoe ureuëng peubuet nyang geutagi peurintah-peurintah lé Allah? Hana, berarti kon tuléh. Geutanyoe pengkhianat. Tujuan taduek inoe untuk taneuk woe dalam syeuruga. Mangkiban cara tawoe, hora tawoe, na jalan droe woe dalam syeuruga. Nyang toh jalan woe dalam syeuruga, nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi rot nan tawoe, antara laén. Jalan menuju dalam syurga itu banyak. Orang kaya masuk syurga, pulang ke syurga dengan harta. Ureuëng gasien geutamong dalam syurga ngon saba geuh. Bék geumpet-pet. Lé ureuëng malém geutamong dalam syurga ngon geuseumeubeuet. Karena seumeubeuet nyan meuseudeukah cit. Bri iéleumé keu gob, ngon beutôi buet gob, ngon beutôi buet droe geuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Likulli syai'in tariqun." Semua ada jalannya. Kita mau ke mana, maka kita mesti mengikuti jalan yang benar. "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan menuju dalam surga adalah ilmu agama. Tanpa ilmu, maka rencana tamong dalam surga itu sia-sia. Hana mungkin trok. Maka di antara nyang neupeugah lé Allah, meunyoe peureulée tanyoe bahagia, amanu, meuiman ngon Allah. Nyan ubena nyang na dalam rukon iman jak beuet ngon phon. Meunyoe lôn peugah ilôn mandum ka teuntée han sép watée ku. Watée sibeuet, han sép watée teuh. Teutapi ilôn lôn peugah bak ureuëng droen, amar ma'ruf nahi mungkar. Di antara nyang ka lheueh tapeugah-peugah bunoe kon nyan adalah bahagian daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Tujuan dakwah menyampaikan nyang ka lheueh neukeubah lé Rasulullah, nyang neuyue peugah lé Allah. Cuman tapeugah tanyoe ubé-bé muphom. Bék roh meuceukeut ata nyang hana muphom. Bék roh meupeugah ata nyang hana peureulée peugah. Terkadang-kadang watée tapeugah lé geutanyoe nyan, beutôi bak geutanyoe, han beutôi keu ureuëng laén. Wattaqau, meunyoe na peureulée keu bahagia udeb lam donya, wattaqau, takutilah kepada Allah. Beuyo geutanyoe keu Allah. Kiban makna yo keu Allah? Bék talawan Allah Taala. Bék na nyang yo di nyang laén. Nyang abéh yo geutanyoe beuyo keu Allah. Jangan engkau takuti kepada apa pun selain daripada takut kepada Allah. Dan contoh yo keu laén, ureuëng agam yo keu peurumoh. Ikheun lé peurumoh teuh. Nyoe neujak. Kuah mita raseuki, nyang hana neupuwoe raseuki, neungieng habéh raseuki neubeuh. Ka na ancam lakoe nyoe po. Keuneulheueh buet tanyoe lakoe bak tayo teuka habéh raseuki. Meutacamci teuh putra nyang jeuet. Tasama deungon tabagi, tasama deungon tabagi, sampai meurumpok raseuki, haleue ngon hareuem na tapeureumeun. Bak yo keu peurumoh, gadôh yo keu Allah, hana tadroe cok ata gob. Nyan nuraka pajoh teuh. I donya geupeupapa lé Allah, uroe kiamat asoe nuraka, lam kubu ceulaka. Ma ngon yah yo keu aneuk, beudôh aneuk ya ancam ma, beudôh aneuk ancam yah. Ilôn nyang hana neubloe HP, hana neubloe Honda, han kuabeuet lé. Ilôn teukeudi nyang hana neubloe HP, hana neubloe Honda, kupo droe ku meutik. Péng hana deh, kon lheueh buet, tajak cok ata riba. Hareuem-hareuem nyan keudeh, asai aneuk beuseunang. Bak yo keu aneuk, han gadôh yo tanyoe keu Allah. Bak yo keu aneuk, takhianat amanah Rasulullah. Lagée nyang ka teujadi uroe nyoe dalam masyarakat geutanyoe. Ureuëng ka mangat ngon péng simpang pinjam, ka mangat ngon péng riba. Rata jurông itamong jak peutaba péng. Ureuëng nyang meu'en ngon riba nyan ureuëng ka papa. Soe nyang ka cok péng riba, berarti alamat keuneuk ceulaka. Karena riba nyan kon dijanjikan kekayaan. Riba itu yang sebenarnya adalah kemiskinan dan kepapaan. Kiban cara kaya ngon péng riba cupo, ci neuteumike lé beugöt-göt. Tacok 1 juta, bayeue 1 juta siteungoh, rugoe laba. Mangkuk neujak. Laén bidan nyan. Meucok ju beuleu. Mé kabeh nyan cok lom, ngon bagah trok lam nuraka tawoe. Han ék tateurimong geutanyoe ata nyang ka geujok lé Allah. Bék ôk sagai masalah lam donya ka taplueng. Wattaqau. Neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau," kalau seandainya penduduk bumi dimeuiman, ipatéh lôn, ideungoe lôn, neupeugah lé Allah. Ideungoe ata Nabi lôn peugah, ideungoe Al-Quran. Tayakin lé geutanyoe, tapeucaya na uroe kiamat. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, nyan peugah patéh kiamat, nyan juga patéh keupada Allah. Allah Taala na neuciptakan dunia, na geuciptakan akhirat. Meunyoe tapeucaya keupada uroe akhirat, jangan lagi berbuat dosa. Meunyoe bit tapatéh na kiamat, mulai malam nyoe syedara meutuwah, ubena buet salah nyang ka tapeubuet, peusép malam nyoe, mohon bak Allah beugeubri keukuatan. Bagaimana caranya? Meunyoe peureulée geutanyoe untuk putôh deungon dosa, hentikan harapan mencintai dunia. Karena tidak ada orang yang berhasil memiliki dunia. Sehebat apapun dia, siapapun kamu, tak akan pernah bisa memiliki dunia. Pakon? Karena dunia nyoe geucipta lé Allah Taala kon untuk abadi. Dunia geucipta untuk geubri siat, dang-dang geupeupunah lé Allah, dang-dang geupeufana. Meunyoe kiamat ka trok dan nyoe ka karab-karab, tangieng prang ka rata sagoe, ureuëng Islam ipoh rata lukiek, rata sagoe ureuëng uroe nyoe dipeuhina Nabi Muhammad, ka ikheun-kheun keu Rasulullah, rata lukiek uroe nyoe ka pakat meutot-tot Quran, rata daerah uroe nyoe ka pakat phok seumeujid, rata sagoe lawét nyoe. Rata daerah ureuëng Islam ka geupake sabe keudroe-droe. Janji Nabi ka trok, tinggai Allah geupeubah pajan watée kiamat nyan. Na ureuëng geukheun, na peureulée teungku nyan ka peugah-peugah kiamat, Iblih nyan. Na baroesa kudeungoe ureuëng peuleumah. Na awak jak peugah. Ha, na ureuëng kheun nyang pane na nyoe donya nyoe, donya nyoe karab kiamat, meusti nyoe tapeugah. Nyoe teungoh taduek-duek nyoe gampông. Tan di tangieng dali, tangieng kri, tangieng dali, bak hi nyoe ka keuneuk kiamat. Na ureuëng inoe Aceh keulompok ipeugah, nyan droeneuh nyang peugah-peugah karab kiamat, droen dukon ipeugah. Manyang paih kan keumuliaan tatot, bék tatot luwa, lam babah jih tatot. Ngat puléh jih. Lam babah jih tatot, bék tapruh sa. Tacét keh, keumuliaan ateueh lidah jih tapeuhu. Nyan ureuëng peuplueng pikeran ureuëng bék teuingat keu kiamat. Kiamat sabe-sabe geuyue ingat kiban bék taingat. Alamat uroe nyoe ka deuh-deuh laju-laju. Ureuëng nyang hana peucaya keu kiamat, nyang teuh ureuëng hana peucaya kiamat, ureuëng hana piôh bak desya. Desya tateupeue nyan desya, adak desya pih peubuet. Nuraka tateupeue na nuraka, adak na nuraka pih tanyoe peubuet salah. Sabe-sabe talawan Allah. Nyan kita orang tak percaya kepada kiamat. Salah anggô salah rayeuk. Geutanyoe tapeugah, tameuiman ngon Allah. Tapeugah ya keu Allah. Desya tapeubuet laju. Allah Taala ka lheueh geupeugah, bék kapeubuet desya. Allah Taala neupeugah, kajaga droe keuh bék rhot lam nuraka, kajaga aneuk ngon peurumoh bék rhot lam nuraka. Geutanyoe ka biasa meudak. Pat iduek teungku iman geutanyoe. Nyoe masalah. Óh lheueh nyan geutanyoe tapeugah meusyedara. Al-Islamu kal jasadil wahid. Antara droe ngon lôn lagée saboh tuboh. Ya Allah Taala neupeugah lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya kalian adalah bersaudara. Sesama beriman kalian bersaudara. Tapi tanyoe uroe ngon malam gadoh tameudawa. Lagée kon udeb saboh syedara ma, saboh syedara ayah teuh. Tanyoe sama-sama hamba Allah, gadoh tameupake, pat iduek iman. Uroe malam talawan Al-Quran, uroe malam talawan haba Allah, uroe malam geutanyoe hana sadar nyang bahwa akan ada kiamat. Dan geutanyoe nyang paleng inti, nyang paleng rawan reuloh iman. Nyang terakhir, percaya kepada keputusan Allah. Ramé tanyoe teungku han ék tateurimong keputusan Allah. Ramé geutanyoe han ék tateurimong nyang ka geupeugah, nyang ka neugaréh lé Allah. Teutap, meunyoe teukeudi phét sakét udeb bak udeb tanyoe, akan tapeusalah ureuëng laén. Padahai bunoe ka na tapeugah, "Wala radda lima qadaita," kita tidak bisa mengelak daripada keputusan Allah. Tetapi watée musibah geutanyoe, watée hana trok hon geutanyoe, teutap tanyoe tatudoh ureuëng laén. Watée sakét keuluwarga geutanyoe, teutap tanyoe tapeudaleh ureuëng laén. Pakon lagée nyoe cara tapeumiké? Peue hana Allah Taala lé dalam udeb tanyoe? Peue tanyoe takira Allah Taala nyan hana? Óh lheueh nyan nyang gura lom, Geutanyoe yo teuh keu gasien watée tameuseudeukah. Nyang brat gura lom, yo teuh keu papa meuhana keureuja dalam dunia nyoe. Hai, ureuëng nyang hana yakin udeb lam donya seulama mantong na nyawa, geubri raseuki lé Allah. Siapa yang meragukan rezeki jatah dalam dunia, maka kamu sedang meragukan tentang Allah Taala. Tiga treuk. Soe nyang ragu keu Allah, intan teuh nilai-nilai keuraguan tanyoe keu Allah. Ragu tanyoe yo keu susah meunyoe hana harta. Nyan iman geutanyoe nyoe teungoh iyuet-iyuet lé Iblih. Trôi tanyoe nyan teuh tapike keu asoe donya, tapike keu harta donya nyan susah teuh. Tinggai tanyoe beurlomba uroe nyoe meuluwah-luwah lampôh dan keubah keu aneuk, keubah pusaka. Ha, peue hana Allah Taala lé tukang jaga aneuk tanyoe. Nyoe droe tanyoe lawét nyoe. Nyoe tanyoe nyang karé rayeuk. Droe neuh yah, droe neuh ma. Nyoe uroe nyoe nyang ka tamudeb nyan peue breueh keu keubah lima teuh lam tông mandum. Nyoe iboh. Idang padum boh tông na keubah breueh lima na sigohlom ninggai. Nyang neupajoh uroe nyoe ada keubah lé abu neuh. Hana jeuet saboh sabab kon kan? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jangan ragukan tentang Allah. Jangan ragukan tentang rezeki. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ubena makhluk nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala dalam dunia, tak seorang pun makhluk, tak satu pun makhluk yang tidak ada mendapatkan jatah rezeki daripada Allah. Peue meugeutanyoe ureuëng, leubeng lam naleueng na eumpeuen ditunggu. Peue meugeutanyoe manusia? Putra na ni, meuet-meuet keuh na. Nan keu meuet-meuet. Ata nyang gata-gata, ata nyang na bak jumpung brok. Jih na eumpeuen. Piet na eumpeuen. Eungkot lam laôt na eumpeuen. Soe na bri? Allah ka lheueh geutanggong jaweueb. Ureuëng nyang ragu geuh, sehingga han geujeuet meuseudeukah yo geuh. Na tanoh blang teuh, na nyoe na jih, tamita tatamah, tatamah. Tanyong lé ureuëng, pakon ilée neumita péng laju-laju, neutamah-tamah, neupeuluwah-luwah laju-laju. Ka gasien lôn, ka susah lôn jameun. Bék sampai aneuk lôn nyoe hana jiteupeue pajoh. Hai, gohlom teuntée panyang umu aneuk teuh. Peue hana teuingat teuh na Malik Mawöt wéh-wéh lam gampông nyoe. Hana yakin teuh na Malik Mawöt, peue Malik Mawöt hana geuteupat gampông nyoe. Ka jeuet meuteue gampông droe hana jirumpok lé Google. Mai Malik Mawöt na payah geu bak Google. Nyang ka-ka meuninggai nyang soe peugah Malik Mawöt. Ka hana soe peugah. Kadang-kadang awai meuninggai aneuk, sedangkan Allah Taala neupeugah, masalah makmu ngon hana makmu udeb lam donya nyoe na kunci. Nyang peurtama, teukeudi meunyoe tanyoe tameuiman, taibadat yo keu Allah, "La fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard," mandum akan geujok lé Allah. Ujeuen geupeutreun, boh kayée geupeumuboh, ata nyang tanoh geupeuteubiet, geukeubah jeuet keu raseuki keu geutanyoe lé Allah. Óh lheueh nyan lom, ya Allah Taala ka lheueh geupeuteuntée. Allah Taala ka lheueh peugah, ureuëng nyang plueng bak Allah, nyan ureuëng nyoe susah. "Man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Untuk menguatkan hadis, untuk menguatkan ayat, "Man a'rada 'an dzikri," na dalam surat nyang laén, bak ayat nyang laén, "Man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Siapa yang lari daripada aturan Allah, soe nyang hantom patéh nyang ka lheueh geupeugah lé Allah, soe nyang hantom ubah nyang ka lheueh geuubah lé Allah, hai peue amanah Allah, aturan Allah, nyan ata nyan mandum huköm Allah, han ék tateurimong lé geutanyoe. Peurintah Allah han ék tapeubuet, nyang geutham lé Allah hana reuncana patéh. Geutanyoe nyang nyoe carông droe teuh, nyang nyoe hebat droe teuh. Siapa yang lari daripada aturan lôn, geupeugah lé Allah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kapreh manusia, kupeupapa kah lam donya, geupeugah lé Allah. Ka udeb lam donya lôn, ka lawan lôn. Ka duek lam bumoe lôn, ka lawan lôn, geupeugah lé Allah. Bék ka lawan lôn, han lheueh peugah. Bék ka fitnah sabe keudroe-droe keuh. Malaikat lôn icatat dan lôn deuh kudeungoe fitnah kah. Nyoe meunyoe teukeudi meunoe laju ijak-jak lam masalah tanyoe, nyan han bereh-bereh. Geutanyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam, aneuk yatim deudeuh droe lam gampông. Geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, udeb maséng-maséng. Ureuëng jih meunyoe na breueh, keu na breueh, meunyoe na geutan. Nyang tanyoe bak babah dilakée rahmat bak Allah Taala. Hana mungkin itu terjadi menentang dengan haba Nabi, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tidak akan pernah disayangi Allah. Soe nyang hana sayang keu gob, Allah Taala han geusayang keu ureuëng nyan. Ka, oh, baba bunoe lom. Peue? Islam, agama yang menjaga kehormatan ureuëng laén. Tanyoe ureuëng Islam adalah bukan orang yang membenci. Orang Islam bukan pendendam. Ureuëng Islam kon pendengki. Meunyoe ka beutôi Islam nyang na bak geutanyoe, udeb tanyoe akan aman. Icaci tanyoe lé gob, tapeumeu'ah. Ikheun keu geutanyoe lé ureuëng, tabalah deungon keubajikan. Lagée nyoe dalam aturan Rasulullah, kon na tadeungoe-deungoe, adak bangai-bangai that tanyoe kon na tadeungoe. Meunyoe memang ureuëng laén ipeubuet brok keu kah, kabalah beugét. Karena kebaikan, karena kejahatan yang dibalaskan dengan kebaikan akan merubah orang yang berbuat jahat untuk berbuat kebaikan. Kalau kejahatan dibalas dengan kejahatan, akan timbul peperangan. Lagée nyoe geunaseuhat lé Rasulullah baroe jih. Makanya kejadian nyang na bak uroe nyoe dan kejadian nyang na bak geutanyoe malam nyoe, soe nyang paksa tanyoe jak keunoe malam nyoe? Tak ada. Hana. Meunyoe andai kata tapeuduek dakwah malam nyoe bék hana meu'oh ngon ureuëng laén, meunyoe tapeuduek dakwah malam nyoe bék sang-sang hana jiteupeue lam gampông tanyoe na ureuëng galak keu agama, oh nyoe berarti dakwah malam nyoe sia-sia. Sia-sia bagi ureuëng peubuet, hana sia-sia bagi ureuëng nyang deungoe. Lé ureuëng nyang deungoe nyoe teutap na faedah. Kadang-kadang hana berfaedah bagi geutanyoe, teutapi berfaedah bagi aneuëk teuh. Nyang lagée bak u nyang ka muboh-muboh nyoe hai bak u. Nyang bak u raya-raya nyoe. Nyoe ureuëng pulang ka meuninggai teuh. Nyang peuet boh tho, geutanyoe. Nyan teuh geupula jameun, geupula-pula keudroe, geumoboh ngon boh nyang hana tinggai. Teutapi ka geupula, gobnyan hana geureumpok pajoh. Teutapi tanyoe tareumpok pajoh, aneuëk cucoe meureumpok pajoh. Meunan cit tanyoe bak tapeugét dakwah, meunan cit tanyoe bak tapeugét beuet lam gampông. Tajak ngieng gurée tayue seumeubeuet, tabeudôh tanyoe tajak beuet, tadeungoe that. Meunyoe beuet nyan beujalan dalam gampông, aneuëk geutanyoe singoh akan gét dalam agama. Meunyoe na panyang umu, panyang umu tanyoe tareumpok, aneuëk geutanyoe akan taat keupada agama. Putra nyang tatanam nyan nyang geubalah lé Allah. Maka, syedara-syedara meutuwah, hari ini kalau kita ingin melihat, Rasulullah cukup treb ka baroe jih. Óh watée awai-awai, Nabi ka lheueh geumiet reuet jameun. Nabi ka lheueh neujak cok seumbahyang baroe jih. Bak malam Isra dan Mi'raj, meunyoe tapeugah nyan habéh, maka tapeugah mantong ata nyang inti Nabi jak. Nabi ka lheueh neujak na meureumpok deungon Allah. Jibril ka lheueh geutunaikan amanah. Lé Jibril ka lheueh geujak tueng Rasulullah. Lé Jibril ka lheueh geujak cok Nabi geupeuék u langét untuk meureumpok deungon Allah. Tapi nyang peureulée taingat, Allah Taala kon di langét. Man meunyoe Allah Taala ka di langét, peubuet Nabi geuék u langét. Nyan peurtanyaan, gumi teukeudi tajaweueb ka meuhi ulo. Nyoe meunyoe teukeudi gampông tanyoe taduek, Medan pai duek. Ci peutunyok that, droe hana kutupat, nyoe, nyoe kutoho teunoh, kutoho barô. Lagée imé geuteun, pat teutoho. Ho pada ni. Keudeh. Meunyoe meunan keu idéh, nyoe tateumayang meuti keu keudeh nyan. Meunyoe inong nyoe tateumayang keudeh. Ha, nyan ka malek, gampông lôn nyan, meunyoe teukeudi hana kutanyong-tanyong bak droe, idroe kukeudeh kuteumayang. Sabab meunyoe bak peurasaan lôn barat han, kon keunan. Keunan barat. Nyoe barô. Laôt berarti keunan nyang keunan laôt na. Keunan glé. Keunan teubiet mantong uroe. Berarti glé keunan. Hana, golom-golom woe ho. Dong mumang. Berarti meunyoe keunan barat, Medan hôi duek keunan. Boh ka jeuet. Nyoe keunan ka, pokok jih daerah nyan ka. Malam nyoe tanyoe taneuk jak Medan, ho rot jak? Pai duek Medan? Keunan. Na rencana jak Medan na? Meunyoe teukeudi na reuôh ranan, ék trok Medan. Bèk mèt-mèt. Trok. Sampai ngon teubiet nyawöng dah trok. Nabi neubeudoh na ék u langét, kon Allah Taala i langét, hai bangai hai. Nyoe kon kureueng droe kukheun, na ureuëng nyang teungoh kukheun. Kiban cara Allah Taala i langét? Man Nabi geuék u langét? Nabi neuék u langét, kon Allah Taala i langét. Allah geuneuk peumayang deurajat Nabi Muhammad. Nyang nan manyang, nyang nan mayang deurajat payah ék manyang. Nyang lagée malam nyoe, soe man droe ngon lôn? Man lôn lah. Walaupun tak lom. Nyoe meunyoe teungoh ateueh nyoe, nyoe na soe keuneuk lawan lôn. Walaupun trok putra inong beda ya masalah lom. Nyang jeulaih nyoe ureuëng droe neupeugét peulami meunoe, neujak hias nyoe, neujak hias jih, neujak peuduek keurusi lagak nyoe nyang leupot nyoe, nyoe poi. Hana kuluri lôn. Nyang bloe geuh nyoe nyang duek lôn. Pakon? Karena untuk neupeumulia jamé. Biasa, Allah Taala neupeuék Nabi Muhammad u langét. Nyang peurtama, Allah Taala geuneuk peurumpok Nabi Muhammad ngon Nabi Adam. Nabi Adam uroe nyoe geukeubah lé Allah Taala idéh langét. Man pakon geukeubah langét? Oh, nyan benteng balong na tanyong Allah Taala. Hana geupeugah lé balong keubah. Kiban tajaweueb dah nyan peugah. Nabi Adam bak langét phon, Nabi Isa langét keudua, Nabi Yusuf langét keulhée, Nabi Idris langét keupeuet, Nabi Harun langét keunam, Nabi Musa keulimong, Nabi Musa langét keunam, Nabi Ibrahim langét keutujôh. Rasulullah geuneuk jak peurumpok Nabi Muhammad deungon ureuëng nyan mandum meulalui deungon Isra dan Mi'raj. Bak malam nyan Allah Taala neupeurtemukan Nabi Muhammad ngon nèk neuh. Neupeurtemukan Nabi Muhammad deungon ureuëng-ureuëng, deungon nabi-nabi nyang peureunah neumeudoá bak Allah Taala beujeuet keu umat Nabi Muhammad, teumasok nyang seuring that meudoá nyang peugah bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keu umat Nabi Muhammad mantong. Meunyoe le that pahala umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeupanyang umu lôn ngon jeuet keu umat Nabi Muhammad." Nyan nyang meudoá nyan Nabi Musa. Nabi Musa watée nyan gohlom geuturi Nabi Muhammad, hai Nabi gohlom lahé nyoe, Nabi tanyoe gohlom lahé. Malam nyan geupeurumpok lé Allah. Ka. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim watée lheueh geumeuseudeukah, ubena hareuta geumeuseudeukah keu agama, geuinfak mandum, dudoe neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, na hamba laén, ya Allah, nyang jimeuseudeukah lagée lôn meuseudeukah?" Teukabu that goe Nabi Ibrahim, "Kon, Bu." Ria goe Nabi Ibrahim, hana ria Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim keupingin gobnyan, gobnyan nyang paleng le meuseudeukah. Sehingga geuneuk tanyong, geuneuk tanyong bak Allah, kon ria. Peue cit, meunyoe teukeudi na ureuëng laén nyang meuseudeukah leubeh le bak Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim geuneuk tamah seudeukah. Nyang peunteng beule gobnyan ngon ureuëng laén. Nyoe maksud. Nyang kayém nyang hana tajak beuet kan, ka roh meutudoh Nabi Ibrahim ria kan? Ka roh meutudoh Nabi Ibrahim putra nan teukabu. Ka roh Nabi Ibrahim ujub, husoh-soh, naudzubillah. Kon, Nabi Ibrahim keupingin gobnyan nyang paleng jai meuseudeukah daripada ureuëng-ureuëng nyang laén. Neujaweueb lé Allah, "Wahai Ibrahim, lôn peugah bak gata, nyan dum le gata meuseudeukah uroe nyoe keu agama, tajok ata nyan keupada nyang membutuhkan. Wahai Ibrahim, ketahuilah, pernah tertukarkan dengan sedekah sedirham daripada sedekah umat Nabi Muhammad." Nyan Nabi Ibrahim geumeuseudeukah hai bileueng. Watée neutanyong lé Nabi Ibrahim bak Allah, Allah pun neujaweueb, "Nyan dum le gata meuseudeukah, wahai Ibrahim, tidak akan pernah sebanding dengan sidirham sedekah umat Nabi Muhammad bak akhé donya singoh." Bak akhé donya singoh. Meuha geuklik Nabi Ibrahim. "Ya Allah, meunyoe lagée nyan balasan keupada umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeupanyang umu lôn, ya Allah." Kiban cara gata talakée peupanyang umu, sedangkan umu gata ka habéh jatah? Ya Allah, neutamah, ya Allah, malée that lôn. Paki, ya Allah, meunyoe that amai lôn singoh bak uroe kiamat. Nabi Ibrahim susah geuh meunyoe that amai. Idroeneuh reman hana mampu cap. Jeuet meunan ukheun. Kamoe hana teukeureuju. Hai jeuet, jeuet bri ka trok. Meunyan tu. Han tilap ku. Hana jiôh jak meunan tilap teuh. Lhèe goe mumang treuk lom trok. Tanyoe preman hana peue. Nabi Ibrahim nabi, lheueh nabi rasul. Neudakwah uroe malam di ureueng peutimang agama Allah. Khalilullah pangkat geuh. Susah geuh meunyoe dit amai. Tanyoe, nyoe keunoe. Oh, arwah-arwah nyoe. Hai, bukon takheun arwah. Dadum nyawöng na seumayang kan, man sama ngon awak lampu jeurat. Pat beda mah. Ureueng agam hana jak bak Jumat. Hana jak bak Jumat. Man teuh hana jak bak Jumat, penting ka ureueng meuninggai kan. Pat beda ureueng éh lam lampôh jeurat ngon ureueng éh rumoh. Hana beda, sama-sama hana jak bak Jumat. Meunyoe ureueng jéh ka meuhat hana geujak ka meuninggai. Mai tanyoe nyang mantong wék-wék, nyang mantong meujak-jak lam donya nyoe, hana tajak bak Jumat, berarti tanyoe manyét cit. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun ureueng jahé. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureueng jahé gohlom trok ajai ka geukira maté lé malaikat. Nyang meunyoe wék-wék lam gampông, nyang na geukira ureueng, manyét. Nanduri burông ko. Hai, ho ni nanduri burông. Pura-pura nanduri. Di rumoh nanduri sien apa-apa na. Nya nyang burông bibit. Bèk tapeuyö droe keu burông di lampôh jeurat. Meunyoe burông di lampôh jeurat diceukah maté teuh, meunyoe burông nyan kumah teuh. Teuthèe lidah nyang leubeh bak burông tuleueng mah. Nyan nyang hantu gojek. Ya beuet tan, seumayang han, sapeue tan. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh, ureueng hana turi agama, nyan manyét geukira. Hana susah di tanyoe. Pakon hana susah? Al-jahlu ra'sun kabisah. Al-jahlu ra'sun kabisah. Kebodohan pangkal daripada semua kejahatan. Desya ubé raya ka tapeubuet, gohlom susah geutanyoe. Pakon hana susah? Al-jahlu jasur, neupeugah Nabi. Ureueng jahé thok-mok. Al-jahlu jasur, orang bodoh berani. Dubna berani, leubeh bak pungo bui. Bui pungo, pungo bui. Pungo bui pat, bui pungo pat. Meunyoe bui pungo, berarti nyang pungo hidup bak bui, ya. Meunyoe pungo bui, ureueng pungo lagèe bui. Ha, oh, meuhana gata tatong. Pokok jih meunan-meunan lah. Meunyoe bui pungo, bui rusak, nyan guna pat musoh. Katanya bui ka rusak, nyan taék ujong bui, nyoe jak lé. Tapi meunyoe pungo bui, taék ujong bui, koh mita peuci. Soe brat masalah? Soe brat rusak, bui pungo ngon pungo bui? Hana soe jaweueb, sabab keunong teumandum. Nyang brat that pungo bui, nyan keuh ureueng nyang hana ileumèe agama. Kan lôn kheun nyoe. Man meunyoe meunan cara neuboh makna biya, ngam hom. Meunyoe teukeudi peugah, meunyoe teukeudi meunoe, lôn baca bahasa Arab, lôn terjemah ngon bahasa Indonesia, na ureueng hana muphom. Tanyoe ureueng Aceh peugah lagèe jarah beukah ju ngam hom. Al-jahlu jasur, ureueng bangai beuhe. Ka tateupeue nuraka peue tagrob, peue hana tutong, meunyoe bit hana yö keu nuraka, nyoe karab puasa, meudoa beupanyang umu. Oh watèe meurumpok, watèe ka trok buleuen puasa biasa na wot kanji lam gampông. Cit treun siat até kanji ka masa. Dang-dang trok keudeh. Ha? Cit teh. Teukeudi meuteue kanji teungoh ju di dapu. Tabeudôh geutanyoe ureueng beuhe hana yö keu nuraka. Meunyoe tatreun lam beulangan kanji, ék meusigoe masak ngon kanji. Masak teucupo. Nyan kon apui, asab. Apui nyang geupeutreun jameun, na ngeucék baroe jih geupeutreun lé Jibril bacut keu Nabi Adam ngon keumagun nyang pih ka lheueh geusiram lam laôt. Até geujak jok bak Nabi Adam han geujeuet cok, kareuna mantong seuuem, ka itam daripada mirah geucok ubé aneuk bayam geupeutreun keunoe, maté peue nyang na até meurumpok ngon batée cék lam nuraka nyan. Dudoe teugeujok Nabi Adam han geujeuet teurimong, geuyue peuduek ateueh gunong, geureutôh gunong. Dudoe geukheun lé Nabi Adam han kujeuet tueng ilôn apui nyan Jibril. Neutanyong lé Jibril, "Ya Allah, kiban cara teuma nyoe ngeue nyang ka lheueh nyoe ho lôn mé?" Geujaweueb lé Allah, "Nyan ngeue nyan Jibril puwoe bak thot." Ikheun lé ngeue nuraka nyang ka hana lé mirah, "Ya Allah, bék lé neupuwoe lôn lam nuraka." Nuraka, yo, ikheun nuraka. Hai, nuraka nyang ka lheueh rasa leupie, yo keu nuraka. Itanyoe manusia, hana ingat. Nah, na yo. Nyang keunyoe nyang kheun al-jahlu jasus. Padahai Nabi nyang ka lheueh ék keudeh u langét, neujak meurumpok, ngon soe na meurumpok? Geujak peurumpok lé Allah Taala ngon ureuëng-ureuëng hebat nyan. Na ureuëng peugah Nabi Musa hebat that, geulawan Fir'aun jameun. Ureuëng na hebat Nabi Muhammad lom. Neupeuék Rasulullah lé Allah Taala. Ngon neuék leubeh manyang teumpat Nabi Muhammad, berarti pangkat Nabi Muhammad leubeh manyang. Allah Taala na i langét. Dudoe teumeurumpok ngon Nabi Ibrahim. Pakon teumeurumpok ngon Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim Khalilullah. Nabi Ibrahim peumurah that. Na ureuëng peugah hebat Nabi Ibrahim ngon Nabi Muhammad. Malam nyan neupeurumpok lé Allah malam Isra Mi'raj. Nabi Ibrahim watée neutanyong bak Allah lagée ceurita neupeugah bunoe, neujaweueb lé Allah, "Han Muhammad, hana saban Ibrahim. Wahai Ibrahim, hana saban. Andai kata gata tarumpok meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad saboh dirham, meunyoe gata tarumpok meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, bék saboh kamé, sineuk dirham gata meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, keu umat Muhammad nyang udeb bak akhé zameun, nyan leubeh jai pahala daripada tameuseudeukah kaméng meuribée boh iku, unta meuribée boh iku. Hana seubandeng jai that pahala nyoe neupeugah lé Allah." Weueh na Nabi Ibrahim. Dudoe neukheun, "Ya Allah, meunyoe meunan neupeupanyang umu lôn." "Hanjeuet, karena jatah karab trok." "Ya Allah, neubantu lôn." Karena ka brat that geubantu, karena ka brat that geumeungadu lé Nabi Ibrahim bak Allah, dudoe. Peue dudoe? Neuteurimong doa Nabi Ibrahim lé Allah, neupeugah bak Jibril, "Jibril, ambilkan segenggam." Meunyoe kheun tanyoe teupông. "Ambilkan segenggam tepung yang ada di syurga, turunkan ke dunia, bawa ke dunia, serahkan sama Ibrahim. Ajari dia untuk melakukan sebagaimana yang aku ajarkan kepadamu." Gét, ya Allah, bak Jibril. Udah Jibril neujak lam syeuruga, neucok teupông nyang biôh, warna putéh, geujok trok bak Nabi Ibrahim. Watée ka trok keunoe donya, ka meurumpok dua nyan neujok bak Nabi Ibrahim. Watée lheueh neujok bak Nabi Ibrahim, neukheun bak Nabi Allah Ibrahim, "Wahai Ibrahim, nyoe pat ata geutitip lé Allah Taala keu droeneuh. Putra nyoe lagée teupông gob, teupông. Ho lôn mé teuma nyoe?" "Jak taék ateueh bukét nyan," geuba Jibril. Beudôh mandua ék ateueh bukét. Watée ka trok ateueh bukét, neukheun lé Jibril bak Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, tiuplah tepung yang ada di genggamanmu dengan nafasmu." Ho keue lôn pruh? Keudeh. Geuyue pruh keue u laôt. Neudong Nabi Ibrahim, neuputa keue u barôh, neutarek nafas, neucok teupông, neupruh deuh. Watée neupruh, ipupo lah teupông kareuna ka keunong nafas. Dudoe tiba-tiba trok angén. Nyan angén nyan icok teupông, ipupo lé angén. Ho rhot? Lam laôt. Maté rhot lam laôt bagi. Dari uroe nyan keuh ie laôt maté. Nampak. Phon ie laôt tabeue. Dudoe lheueh rhot teupông nyan ka maté. Nyang taneuk peugah, kon nyan. Peue dalam hikmah daripada cerita nyan nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama nyang ka lheueh geupeuriksa. Ka cukup hék neuka neupeuriksa, ka lheueh neungieng pakiban nyang ata nyata-nyata nyan. Pakon lagée nyan keujadian? Karena Nabi Ibrahim neumeudoa, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, ngat le pahala lôn." Man 'oh watée ka lheueh geumeudoa bagi, geujok teupông, geupruh rhot lam laôt. Dudoe ie laôt masen. 'Oh watée masen ie laôt, dari ie laôt nyan tanyoe tapeugah sira. Nyang taneuk peugah, soe lam donya nyoe nyang hana pajoh sira? Na? Na nyang hana pajoh sira? Hana. Manyak teuka geubi ie sira lé nèk teuh. Mandum nyang tanyoe teurimong nyoe adalah bahagian daripada seudeukah Nabi Ibrahim. 'Oh watée tapeugah Allah Taala i langét, nyan salah rayeuk dan salah total. Allah tak bertempat. Dalam Al-Quran sah. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin. Hai manusia, bèk katudoh lôn nyang kon-kon, gata nyang gasien, lôn nyang kaya. Peue makna la ilaha illallah? La ilaha illallah. Nyan kalimat nyang geuweuek dua. Saboh istighna, saboh iftiqar. La ilaha, tiada Tuhan selain Allah. Meunyo tabeuet ileumèe tauhid, geupeumeri bak geutanyoe kalimat rateb nyan ngat berfungsi untuk taingat makna. Antara laén, dalam la ilaha illallah nyan geukoh dua, istighna, iftiqar. Peue makna istighna? La ilaha istighna, artinya tiada yang terkaya kecuali Allah. Illallah, makna jih iftiqar. Tak seorang pun, tak ada makhluk mana pun kecuali semua makhluk berhajat kepada Allah. Allah Taala kaya, hana peureulèe geutanyoe. Nyang gasien geutanyoe, nyang gasien makhluk, mandum peureulèe keu Allah. Mana goe ayat, "Innar Rahmanu 'alal 'arsy istawa"? Bèk salah-salah tafsir, jibeuet lé beutôi. Jijak u dayah, ataupun jitanyong bak ureueng pesantren. Jibuka kitab tafsir, kiban cara geutanyoe tatudoh Allah Taala i langèt. Mana watèe kiamat teungoh Allah Taala ruyuk di. Pajan na langèt, pajan na Allah. Kan keunan beuna pikeran teuh. Sigohlom langèt geupeugöt lé Allah, Allah pat geuduek. Meunyo teukeudi hana langèt, hana bumoe, hana ureueng, hana jadèh na Allah. Jadèh. Andai kata hana sapeue na, Allah Taala hana geupeuna sapeue, hana Allah. Na, pajan ka na Allah? Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bak surat Al-Hadid. Huwal awwalu, artinya peue? Allah Taala yang tidak ada yang mengawali terhadap adanya Allah. Artinya wujud Allah wujud zat, sidroe Allah Taala nyang na. Ada hana ipeuna ada, andai kata hana peue laén, Allah Taala tetap na. Karena huwal awwal, Allah yang mendahului. Artinya tidak ada yang lain selain daripada Allah. Wal akhiru, lheueh habéh donya Allah Taala mantong. Meunyo nyang sifeuet 20 geukheun qidam baqa. Dudoe barô geupeugöt langèt lé Allah. Dudoe geupeugöt makhluk, geupeugöt nyoe, geupeugöt jih. Ah, watèe ka lheueh geupeugöt langèt, geupeugöt bumoe, beudôh Allah Taala gak duek bak arasy. Maka bangai. Tuduhan nyang bangai nyoe. Berarti Allah Taala sama geutanyoe, kiban sama geutanyoe, lheueh peugöt rumoh duek droe. Allah Taala berarti berhajat kepada arasy. Tidak, meunyo tapeugah Allah Taala bertempat, menentang dengan qiyamuhu binafsih. Allah kaya, tidak berhajat kepada apapun. Mukhalafatul hawadits, Allah bebas daripada perumpamaan dengan kehidupan para makhluk. Salah rayeuk. Allah Taala ka lheueh neujok seumayang bak Nabi dan Nabi ka lheueh geupeutrön seumayang keunoe bumoe. Bak malam Isra Mi'raj ka lheueh geujok seumbahyang nyan keupada geutanyoe banmandum. Keupeue tujuan seumayang? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Peue hikmah seumayang limong watèe? Geupeugah lé Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu kekuatan besar untuk terjauhkan umat manusia daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Na peureulèe ngat göt gampông, mandum peureulèe. Na peureulèe ngat göt keuluwarga, peureulèe. Na peureulèe ngat gadôh susah bèk le that lalu alah, mandum peureulèe. Maka kerjakan salat. Seumbahyang teungku bèk lé tatinggai. Meunyoe tatanyong uroe nyoe pakon ilèe le that masalah rata sagoe. Ureueng peubuet maksiat rata lungkiek. Uroe nyoe rata panté ka abéh teuhah. Awak nyang meucewek tiep seupôt. Kiban cara tateugah ata nyan, 'oh lheueh nyan tatanyong lam gampông. Lagèe-lagèe hi ka hana lé huköm sapeue. Meunan-meunan laju keudroe. Ureueng galak-galak ka beubaih that udép. Ya aneuk muda piasan droe, aneuk dara piasan droe, muda-mudi piasan droe. Lé ureueng tuha geupeubuet ju galak-galak droe geuh. Hana lé huköm sang lam donya nyoe. Meunyoe tatanyong pakon ilèe keujadian meunan, jawaban jih langsong na jawaban. Pakon meunan keujadian? Ramé that ureueng hana seumayang. Lazim. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tidak ada yang bisa menghalang seseorang untuk tidak terjerumus dalam perbuatan salah kecuali salatnya. Geuyue seumayang geutanyoe lé Allah ngat bèk rhot dalam buet salah. Allah Taala geujaga geutanyoe. Ngon peue geujaga? Geupeuna seumayang. Nyan seumayang nyan benteng, bèk iteumé tanyoe lé Iblih. Ureueng han tem seumayang, beurangkat ho nyan ureueng nyan ireumpok lé Iblih. Macam-macam jibui. Peue keu rusak gob, rusak droe, reuloh agama gob, reuloh agama droe. Hana peureulée teupeu nyan. Pakon? Karena memang hana seumayang. Dasar reuloh phon bak hana seumayang. Dan na ureuëng geuseumayang, buet brok pih geupeubuet. Nyan peue salah lom. Seumbahyang nyang gobnyan peubuet kadang hana jeuet keu buet. Pakon hana jeuet keu buet? Hana iéleumé bak geupeubuet. Óh watée hana iéleumé hana jeuet keu buet cit. Maka mengingat Isra dan Mi'raj karab trok lom. Tanyoe taperingati saban-saban nyoe ka itamong buleuen Rajab. Maka siapa pun yang telah lama meninggalkan salat, qadha beubagaih syedara meutuwah. Pakon teuma payah taqadha ngon? Nabi ka lheueh geubri thée. Peue neubri thée lé Rasulullah? Lheueh neujok seumayang keupada umat, dudoe Nabi neukheun, "Man taraka sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang dalam donya, teungoh uroe kiamat hana payah meurumpok ngon lôn. Lôn leupas tanggong jawab ngon ureuëng hana seumayang, baik inong ataupun agam. Peue keu ureuëng agam ataupun ureuëng inong, beurangkasoe. Meunyoe teukeudi na ureuëng lam donya nyoe han geutem seumayang, geupeulikot-likot seumayang, galak-galak gobnyan geutinggai seumayang, han geutem qadha ka lheueh geutinggai, Nabi leupas tanggong jawab deungon orang yang tak salat. Artinya, uroe kiamat hana syafaat. Peue sabab? Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah, Nabi neupeugah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Pat beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé? Seumayang, Nabi geujaweueb. Pat beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé? Seumayang lima watée, nyan keuh nyang beda. Man ureuëng hana seumayang berarti kafé. Naudzubillah min dzalik, tameudoa bèk. Teutapi ureuëng hana seumayang nyan kufar nikmat nyang sangat besar. Untuk apa diberikan Islam dan iman meunyoe geutanyoe hana taseumayang? Keupeue geutanyoe treb that udeb lam donya meunyoe sepanjang masa geutanyoe hana tatem lakukan peurintah Allah? Ureuëng ingkar nikmat, padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran. Peue neukheun lé Allah? "Wasykurullah wa la takfur. Wasykuru wa la takfur. Wa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bersyukurlah, jangan engkau ingkar. Nikmat nyang ka geujok lé Allah, bèk taingkar. Nyang teuh nikmat Allah, nyang paleng rayeuk lahé Nabi Muhammad. Meulalui lahé Nabi Muhammad, meurumpok iman, meurumpok Islam keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe tateupeue Nabi Muhammad nyoe rahmat, maka bersalawatlah. Kiban cara tasyukuri nikmat Allah Taala geubi, geujok Nabi Muhammad keu geutanyoe? Meuseulaweuet. Seumayang, ibadat, nyan peurintah. Ka. Oleh nyan Allah Taala neupeugah, "Wa in syakartum la azidannakum." Meunyoe kasyukur di ateueh nikmat nyang ka lôn jok. Peue nyang geujok lé Allah Taala nyang gét nyan rahmat mandum, geujok seumayang gét. Gét that-that, gét that-that teungku seumayang nyang geujok geutanyoe. Rahmat nyang teristimewa teumasok seumbahyang nyang geujok lé Allah. Beungéh keu Allah Taala meunyoe tanyoe hana seumayang. Beungéh Nabi nyang hana, meunyoe tanyoe hana seumayang. Ho Nabi geuék geujak cok teungoh malam, geupakat jak ngon Jibril. Teungoh malam Nabi neujak cok. Keupeue tujuan? Ngat jiôh geutanyoe ngon apui nuraka. Pakon jiôh ngon apui nuraka? Peue urusan seumayang ngon nuraka? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Karena taseumayang jiôh tanyoe ngon buet maksiet. Mampu meudaleh ngon nuraka? Nuraka nyang ipreh dosa nyang dilakukan lé manusia. Manusia tanpa dosa hana urusan deungon nuraka nyan. Sabab nuraka nyang ipreh adalah ureuëng peubuet desya. Pakon lé na lam desya sabe-sabe? Reuncana na piôh bak desya, tapi rhot sabe-sabe lam desya. Nabi neukheun. Peue neupeugah Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Daging yang tumbuh daripada uang haram, daging yang tumbuh daripada makanan haram, maka neraka lebih pantas kepada ureuëng nyan. Nyang keujeuet, hentikan buet hareuem. Bék tapeulikot, bék tapeuulok. Nyang ka lheueh meucok, piôh. Taubat bak Allah Taala beubeutôi-beutôi. Allah Taala geuteurimong taubat geutanyoe. Kiban cara tataubat? Lagée ka geugamba dalam Al-Quran, taubat nasuha. Óh lheueh nyan kiban cara, cara-cara taubat kiban cara? Dengan pemahaman Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana sampai dengan habéh. Nah, meudeh lôn peugah lom nyoe teungku watée ka habéh. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jangan bermain-main dengan api neraka. Jaga dirimu, wahai ibunda, jaga dirimu, wahai ayah dan bunda, dan aneuk keluarga tanyoe bék rhot nuraka. Na ulama geutafsirkan, termasuk tafsiran nyan na dalam kitab Jawakit. Neuci buka keulayi bak kitab Jawakit. Ka hana neubuka kitab Muqudul Lujain, neubuka kitab Jawakit. Dalam kitab Jawakit bak ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara", pakon geumé nyan keudali, pakon ayat nyan na dalam kitab Yawaqit? Karena teungoh geupeugah bab dosa nyang paleng raya teukeujot ureuëng uroe kiamat adalah na ureuëng uroe kiamat teukeujot desya tan geupeubuet, tapi na bak catatan malaikat. Dosa teuh ayah dan bunda nyang gobnyan hana geupeubuet desya, uroe kiamat na dosa nyang hana pernah teujalok geuh na geupeubuet. Teungoh uroe kiamat ka meureumpok gobnyan bak buku malaikat na geumeuzina. Padahai tanyoe hana tameuzina, putôh-putôh padé. Naudzubillah, beujiôh tanyoe bak peunyakét nyan. Na dosa ceumeucue, na dosa peungeut gob, na dosa poh gob, na dosa cok péng riba, na dosa nyoe, dosa jih. Mandum meutuléh bak buku tanyoe. Padahai kan tapeubuet that. Meuteukeujot teuglom uroe kiamat keubah Nabi. Ada orang yang terkejut dengan dosa yang tidak pernah dia lakukan. Man pané man desya keu geutanyoe peue geutamah-tamah lé malaikat? Kon. Pané si desya? Desya ipeubuet lé aneuëk. Geutuléh bak buku ureuëng chik. Bak buku aneuëk geutuléh, nyoe tanyoe aneuëk ma, lôn na mak lôn, na ayah lôn, idroen pih na mak na ayah neuh. Itanyoe tapeubuet desya, mak tanyoe meureumpok bahagian nyang sama. Pakon keunong ma tanyoe? Lôn peubuet desya pakon keunong ma lôn? Hai, kiban han keunong ma teuh. Lam tuboh tanyoe na darah ma, lam tuboh tanyoe na darah ayah. Meunyoe hana sayang neuh keu ureuëng laén, neusayang keu ureuëng chik neuh mantong, bék lé neupeubuet desya. Sayang ureuëng chik lam kubu ipah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Na ulama geutafsir pakriban, "La ta'kulul haram, la ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan engkau makan yang haram. Peue teuma makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? Arti jih sebahagian ulama geupeugah, "Jangan kamu makan dan minum yang haram, dan jangan engkau berikan yang haram itu bagi anak keluargamu." Pakon meunan? Peue urusan ban harta hareuem ngon neuraka? Karena neuraka identik dengan harta hareuem. Soe peugah? Nabi peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Nyan lagée nyan idong ku. Óh watée tanyoe ka tabeuet, tanyoe ka tameurunoe, insya Allah mupat, mubacut aturan-aturan nyang na dalam agama. Maka rajin-rajinlah belajar, bék beu-o-beu-o jak bak majlis taklim, bék lé tatinggai-tinggai seumayang, bék lé takhianat teungku agama Allah, malée that Nabi Muhammad uroe kiamat. Meunyoe tanyoe sayang teuh keu Nabi, bék lé takhianat Nabi. Sabab watée geusidang tanyoe lé Allah, Nabi geudong di sampéng tanyoe. Watée geutanyong bak geutanyoe, na ka seumayang? Hana. Dudoe geutanyong lé Allah bak Nabi, "Muhammad, nyan pané umat?" "Umat lôn, ya Allah." "Man pakon hana seumayang, Muhammad?" Peue teuma geujaweueb Rasulullah? Neutikui Nabi ié mata breb-breb lam padang mahsyar. Hana weueh teuh. Nabi malée geutat-that deungon Allah, sabab tanyoe tapeubuet maksiat. Kalau kita sayang kepada Rasulullah, siapa pun kita, hentikan saudara mentua yang namanya buat kejahatan. Siapa yang tak pernah salah, nyang bék tapeugah tanyoe hana pat piôh lé bak buet maksiat, nyan salah teungku. Hana mungken haba nyan beutôi. Nyang beutôi, tanyoe na kheueh mampu tatobat meunyoe teukeudi ka meureumpok hidayah Allah. Nyang peunteng beuyakin ilée untuk tobat. Tapiôh bacut-bacut, hentikan yang namanya kejahatan, karena kematian tidak menunggu kapan kita siap untuk bertobat. Terima kasih. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaqar wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bi ta'atika bi fadlika amman siwak, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram, wal Biladil Haram, wal Masyaril Haram, wal Hilli wal Haram, wal Rukni wal Maqam. Abligh li sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam, khalisna wa ajirna walidaina, wa usratina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar, bi barakatin nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jumlah infak malam nyoe untuk pergerakan BMU dan UBU sebagaimana yang ka tamaklumi lé tanyoe, BMU uroe nyoe na rumoh ka nyang ka tapeugöt leubeh kureueng 49 boh. Nyang ka tapeugöt 49 boh nyoe péng nyang droeneuh jok malam nyoe, meunyo na ureueng tamah silahkan. Ha, nyang pai nyang ka na 366.000 rupiah. Untuk saboh rumoh BMU uroe nyoe tergantung rumoh. Meunyoe ureueng ramé, kadang-kadang tapeugöt dapu-dapu ngat na pat leumagun. Na nyang habéh péng 44 juta, na nyang 46, tergantung jiôh ngon bah tabeulanja. Maka di ateueh bantuan nyang na malam nyoe, kamoe banyak mengucapkan terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.